Allin p'unchay sapa ujniykichejpaj kunan día qallarispa kasanchej kay julio killata icharis tinkunakullanchejtaj kicharinapaj devoción matutinanchejta maychus rikuchiwasanchej Diospaj chhika munayninta. Kunan diataj parlawaspa kasun nispa qankunaqa q'omer jina pampa kaykichej nispa. Ajinata niwanchej kay libro de Proverbiospi invitayki khuska mask'anata maychus niwanchej ajinata. 17 chantapis 22 nin ajinata. Sonqo kusisqa kayqa uj sumaj jampi, llakisqa kayri kallpata wañuchin nispa. Sapa ujninchejpi uj kusikuy tiyan icharí uj sonqo kusikuy tiyan. Chay kusikuyqa noqanchejpajqa uj sumaj jampi kasan munasqa khuyamasi. Chayrayku tinkunakunchej wawqemasinchejwan kusisqa kajtin maska llakisqapis kay pero tinkunakusun wawqenchejwan chayqa kusirikunchej icharí ajina chimpachikunchej chay kusikuyta. Maychus llakeyqa niwanchej icharí kallpata wañuchin nispa. Sapa ujninchejpi maychus machu ruñasñapis kajtinchejqa maska awichuspis kajtinchej sonqonchej ukhupeqa joven kanchej icharí chay kusikuywan noqanchej purinachej tiyan. Señorpaj llannenqa ajina kusikuyta noqanchej tarispa kanchej. Devoción matutinapi cuentawanchej imaynataqa noqanchej a veces piensanchej mana noqaqa viejituña awichuña kani, manaña kallpayojchu kani, kaymanta ñawpajmanqa mana kusikunachu tiyan, bajta mana noqa asikuspa purikuymanchu. Pero kunan Señor Jesucristo rejsichiwanchej uj sumaj jampita, tukuy onqoyninchejpaj, maychus juchallikojtinchej, maychus onqojtinchej ima onqoymanta, maska coronaviruspis kajtenqa, Señor Jesucristo uj sumaj jampita rikuchiwanchej maychus kusikuy. Uj sonqo kusikoyqa agradecido kanan tiyan. Uj sonqo kusikuywan sumaj cheqan llampi purina tiyan Jesucristowan. Chayrayku kunan mañakuyninchej kana tiyan, Diosniy Tatay, sapa ujniykupi churay maychus kasan agradecimientota. Chantapis churay noqaykupi munayta yanapayta wawqe masiykupi. Sumaj kusikuspa chantapis optimistas sapa día sayarikuspa noqanchej mask'ananchej tiyan salvacionta tukuy sonqomanta. Kusikuspa kunan día qallarina noqanchej kay p'unchayta munasqa wawqe masi. Chantá rikuspa kasun Diospaj bendicionesninta. K'ayakama.